Башҡортостанда сикләүҙәр ҡала әле. Республика эпидемиологик сараларҙы йомшартыу тураһында һөйләргә иртәрәк тип белдерҙе Роспотребнадзорҙың Башҡортостан буйынса идаралығы етәксеһе Анна Казак. Башҡортостанда коронавирус менән сирләү осраҡтары кәмей, һуңғы аҙнала 25%-ҡа аҙыраҡ. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, эпидемиологик сараларҙы йомшартыу тураһында һөйләргә иртәрәк. Ковидҡа ҡаршы саралар буйынса ҡарарҙар Башҡортостан башлығы етәкселегендәге оператив штатта ҡабул итә, тип белдерҙе ҡулланыусылар хоҡуҡтарын яҡлау һәм кеше именлеге өлкәһендә күҙәтеү буйынса федераль хеҙмәттең Башҡортостан буйынса идаралығы етәксеһе Анна Казак. Күҙәтеү ведомствоһы етәксеһе белдереүенсә, төбәктә сикләү сараларын бөтөрөү йәки дауам иттереү ҡарарҙары Башҡортостан башлығы етәкселегендә уҙған оператив штаб ултырышында ғына хәл ителә. Башҡортостан Республикаһының һаулыҡ һаҡлау министры Максим Забелин урында коронавирусҡа бәйле хәлдең яҡшыра барыуын белгертте. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, Башҡортостан башлығы Ради Хәбиров быға ҡәҙәр сауҙа үҙәктәренә, ресторан, кафеларға, спорт залдары, кинотеатрҙар һәм концерт залдарына барғанда, ҡунаҡханаларға урынлашҡанда QR-кодтарҙы тикшереүҙе ғәмәлдән сығарҙы. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, 500-ҙән ашыуыраҡ кеше йыйылған урындарҙа вакцинация тураһында сертификат күрһәтеү мотлаҡ.